Hiche leiya mihem hinkho kagel jing tengle, lungdon lungkhamna, hao le vai, genthei lungkimna bulhing dehlou. Leng le lal sina sangpen hetna nei ho jong, lunglhaina umlou, mitin lungsunga monna umlou. Chungnung mong kol khopi hoi chu, van mithengte lenna Zion gam a chun, hi leiset ka kholjinna gam kachai ding chule, van Jerusalem khopi hoiya chun leng tange. Kipana akim thei pon, mitin hinkho a lolhinna longe. Hi leiset gam hi golngai kikhenna ahi. Tonsot a golngai khenlou, na gam nom hoi chu, chimasa lungdei lhasate lenna Jerusalem. Chungnung mong kol khopi hoi chu, van mithengte lenna Zion gam a chun, hi leiset ka kholjinna gam kachai ding chule, van Jerusalem khopi hoiya chun leng tange. Kelngoi lou lalna gam hoi, Salem thah khopi, atonsot kumkho lhatsate ahsi bangin a-emsel jing ui. O iti chunggam nom chu kahung lhung tadem, atonsot geiya kipana chamkim khopi nom chu. Chungnung mong kol khopi hoi chu, van mithengte lenna Zion gam a chun, hi leiset ka kholjinna gam kachai ding chule, van Jerusalem khopi hoiya chun leng tange. Hi leiya mihem hinkho kagel jing tengle, lungdon lungkhamna, hao le vai, genthei lungkimna bulhing dehlou. Leng le lal sina sangpen hetna nei ho jong, lunglhaina umlou, mitin lungsunga monna umlou. Chungnung mong kol khopi hoi chu, van mithengte lenna Zion gam a chun, hi leiset ka kholjinna gam kachai ding chule, van Jerusalem khopi hoiya chun lam u. Hin lai lungdon meipi jing hi, pel tange kana gam. Lei lungdon na mitlhi hul ding, kana ni ko mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, o mang tahen leiset hi. Calvary a kei dia gimthopa, van gam kot ahong e. Ka chin chu a o ka ta ga, na gam den ding alang. Lei lungdon na mitlhi hul ding, kana ni ko mang tante. Pakai mel mu kal ka ngalel, o mang tahen leiset hi. Ka galai jan thim hung mang ding, Jordan lui gal lam hun. O ka ngai kipana pen ho. Pastor pan aphat hung lan tin, Pastor pan aphat hung la jou jou le, chulai mu liamsa pi le pu ho het jing na dinga tehse lang ho, khosunga teh ateh hon, la koi la ti dam, gol lu lai, gol lu lai la ti dam. Ti chu achaina dinga hung sa diu, chu jou jou le chun. Lunga ina gel jing u, ahilou ahile, taona toh thoa, haosate, houbung mi, seng le nu le pa, o lamkai hon, taona mai gel u chu tuni in, Pathen in dam a eipui lhung tah jeh u masapen in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Insung hon ani masang uvin, Pathen thu khat hin simdoh inge kati. Ajeh chu koiman Pakai min, keiman Pakai min kaphong jal jingin, O i Pathen u alen e, tin sam uvin. Ama songpi ahin, ama toh, ama anatoh achamkim e. Ajeh chu ama lamlhah abonchan thudih jeng ahi. Themmona bei Pathen kitah tah ahin, ama hi akitah jingin adih jinge. Avelin simkit inge, Deuteronomy bung 30 le bung 2na, chang 3, chang 4. Ajeh chu keiman Pakai min kaphong jal jingin, O i Pathen u alen e, tin sam uvin. Ama songpi ahin, anatoh achamkim e. Ajeh chu ama alamlhah abonchan thudih jeng ahi. Themmona bei Pathen kitah ahin, ama hi akitah jingin adih jinge. Pathen thu isimdoh Pathen in tunia hung ajouse din thangphat thei boh peh kit hen lang. Chulai a iga simdoh u Pathen thu hin Jesu Christa Pa Pathen songpi dettah banga eiho a dinga det ahin, anatoh athilbol ijakai a kitah jing thudih ahi, ti hi, hitobanga mi masa hon adeh a Pathen mite hon ana mu masat nau dungjuiya hiche hi ana jih u. Tuni isimdoh. Tuni chulai mun a hin, Haosapu, Pu Thangpao in api apu, anu apa ngai het jingna dingin insung mi khomite toh song ana douvin. Hijeh chun tunin hiche songdoh hi, song idoh teng uleh nu le pa, pi le pu, u le nao ngaicheng mel a mu dinga idoh ahi toh lhon a, ido jiu song hi asot um thei pen dinga ido ahin. Hia chu Jesu Christa songpi banga eiho dinga kisung jing ana hi ni a chu. Tunia hiche hi song hi ido ahin. Hijeh chun tu phat hin hiche song hi Pathen loupina dinga ihon diu ahi tah lhonin, chomcha iga houlim nau Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Tunin hiche pi le pu Sting le Pa Ngai, hilai muna ama hetjingna dinga song ido hi Pathen loupina dingin keima in amaho mela mu jing ding le Sting le Chunlouva pah jing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin thenso in kahin hongin ahi. Athu kijih hi hin simin katin, kasim jou tengle taona kahin man le hichu kei phat chai hoi intin, asai langa ho hi ana sim dai jeng utin, chulai bou hin sim jing kate. Ngailut hetjingna song, kapu u le Chungjathang Mate, kum 85, 1910 a kona 1995. Kapi u le Hatngai Mate, kum 80, 1910 a kona 1990. Kapa u le Thunkhothang Mate, kum 53, 1940 a kona 1993. Kamil theilou u Ngaicheng mela mu din, hiche Janglum song hi Pathen mun sem Tuilumjang Vangkholaija kum sona mang dingin, navan choi cheng le nason Ngaicheng in kahin dopeh uve. Agongdoh Thangpao Mate, Chief of Tuilumjang, Songlhandoh Pastor S. Amang, Tuila Pastorate Area, ECA, dated Tuilumjang, CC Pul District. Isimdoh u, ihondoh u Pathen loupina ding le amaho mil louva ngai, pah jing theina dinga ihondoh u toh lhonin, tuin Pathen koma keima in lunggil tah in taona hin mangin kate, tao hite. O loupi pen hatchungnung ka Pathen u Hepa, tunin aum talou kapu, kapiu, kapau, amaho cheng hi kum sotpi che tasa in hinkho mol lem jongleu, tuni hin chulai mun a hin, O Pathen, achate, atute, amoute, Sting le khosung mi, houbung mi hon koi tobang ham khat in musit le aisah louva, koi hilouva amu jouse in, pu le pate ho jabolna, ngailutna, ngaisangna kitung ahi ti hi geldoh jinga jabol jing thei ding le, chuteng le suse thei jat chom chom a kona nang venbit honbitna chang jing dingin nalungset phatthei boh kathum in ahi. Loupina nang pe in, thangvah pumin, U Hingpu Jesu min in nakoma kahin thum in ahi. Amen. Hello, chomcha khat ana khongai tiuvin, chilhan song hi pu le pi te ho het jingna dinga hi, khosunga ahan ho, kiti ham ateh lang hon, haosapi lamkaina a la khat ana jil uvin, chuchu tun amaho asahna ding phat na pe tiuvin. Tehsepi la bol khat sah diu, chule alang le na toh sah diu. Agam min nom Tuilumjang, toigol cheng toh kalenna dingin, chung Pathen in nei them ho. Agam min nom Tuilumjang, toigol cheng toh kalenna dingin. Toigol cheng toh kalenna dingin, chung Pathen in nei them ho. Chung Pathen in nei them ho. Alai silsel in Pathen in ahin heithem in, tolbol cheng toh dinlom tang pu kalam tauve. Pathen in ahin heithem in, tolbol cheng toh dinlom tang pu kalam tauve. Tung Pathen in hin heithem in, dinlom tang pu kalam tauve. Pathen in hin heithem in, dinlom tang pu kalam tauve. Chung thangvahna kon hin ve vo. Chung thangvahna kon hin ve vo. Tuilum jang lhan lhai sinsel tai. Tuilum jang lhan lhai sinsel tai. Nase lung u oina mu chun le jo ngai cheng. Nase lung u oina mu chun le jo ngai cheng. San chui tante. Amen. Touna hi hung lhasam deu heu din kagingcha in. Akidol lou sese chun tom ngai a, ei thei thei na a, ana tou dingin jong Pakai min in ga kitem uvin. Hilai muna hi, khosung mi ho chun, Valjin ho chu ana ot deu vin lang. Phat thangvah taona eineipi diuvin Upa Holthang ama ana kou hiti ve. Pathen in atao te. Pakai eingailu hing jing ka Pau Pathen. Tuni nikho, Tuilum jang vangkho ana tungdoh le ana phutdoh ka pu Chukjathang le aneipi, chule achapa Haosapu Thunkhothang, melchihna sungdoh te ho, program te ho kan man jou nung uva, ka chai tokah uva, Lhagao Theng a nangman ma eipui uva eiumkhompi diu ngaichan, thisan a eilhatdoh u Huhhingpu Jesu min nakhut a kan lhan in ahi. Amen. Tuin special number Miss Lhingneichong ama phat napeh tiuvin, aman phat hung man jou jou le, inneite phat hung hi pai ding ahin, Pa Thangpao Haosapu ama ana kisa pai pai le phante. Phat le ni tui bang kimin hin khu nom a len lai jong, dam kum jong kim, sum ai mel jong vui ta. Theiset neo lai gel in, jei thahat lai ngaina le, phat chesa ho gelna in ko ka mang ji. Pakai na lunghei nam ka hinkho man. Damsung sao jo a chi a mu le ta. Ka damsung a chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan nei lou. Theisa bang ka pal lai ni, ningju bang ka lhung lai chun, jei thahat in sakei bangin ka hang. Khonung puma gel lou, holva banga ka hin lai, phat chesa ho nang jao louvin a lep tai. Pakai na lunghei nam Damsung samso achi amol le ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan neilou. Changvui bangin pul ingting, mimvui bang hoi hih jongleng, khokhal mol ai pah bangin ka kiso. Nang din pah jing inge, hin tui nei chap jingin o, ka pah hoimo jongle nei noi o ma. Pakai na lungheina ka hinkho man. Damsung samso achi amol le ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan neilou. Tumthing bangin vui jongleng, sum bang nei dol hi o ma. Apa mai gei, phat chesa hinkho chu. Ka hina bang nei mang o, na lenggam a dingin, Pakai natoh, ka lungmonna pen ahi. Pakai na lungheina ka hinkho man. Damsung samso achi amol le ta. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan neilou. Ka damsung phat chomcha ka neisun hi, hin nikho sim dan neilou. Pathen in ibonchauva din phattheiboh peh u hen. Tuin inneite phat, Pa Thangpao Hospu ma phat napeu te. Hitabanga, hitabang program kana gon ho hi, insung miten molmo ten kana nei uvin. Hijongle, lolhinna dinga, polanga ana um ho jouse ahin, insunga um ho nahiuvin, eingailu mong monga hung nahiuve ti kahet in, kakipah in hitabang program loupi tah eisubulhit pa, peh pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni hin kapu, midang hon itiham in agel hen la kilom hih e ti jong um thei intin. Hijongle hiche program kahin ngai gong gal lai u hi, tu le tu a thil kigong jong ahitapon, kum li kum nga ana che ta nunga song hi ana kijih pan ahitan. Ahinla, hiche program hi boina neo neo ho ana um tou jeh chun gal le tol ho le corona ho chan geiya jong ka effect pha khop a boina ana kito jeh in, hiche ana chelha thei louvin, ana mol liam ta kapa neo u, kapa chung, Pastor Chungkhojam, ama idea, ama lungthim le ngaitona jouse chu tunia isong uva hung kitah ahi ti jong kahin seidoh nom in, ama ngaitona ho chu ana jihdoh a, hiche a khu ama lungthim jouse chu sunga khu kahin jihdoh uva, hiche hi kahin gon u hi mo a bol jeng thei ahilou jeh ahi, tuni hi kahin ngah uva, ahilouva ahile Jubilee hi Golden, Silver Jubilee jong kigalkai ta, boina le hahsatna ho jal a. Ahile hiche program hi tup khat kana nei jeh u chun kana ngah ngah u le, leiset boinan eidel khum uva hichan gei hi ana lhung ta a, tuchung hin a meaning neitah in, oimo in kipana le kipalouna tobang in lang jongle, tuni hi katupnau ajeh aumin. Hijeh chun tuni hi hung kigong kha ahi ti hi hung khom mipi ho jouse het dinga kahin seidoh ahi henlang. Hiche song chungchang kapu hinkho thusim, ajou chun alhangpi khat jong ina ngailha tauvin, adehset in kapu hi kana chennau Monglham kho a mantri pu ana hina toh kilhonin, ama jong, ama hinkho thusim ho jong ingailhah u themkhat bana chun, Monglham a hi kahung kichao chan gei uva hi, ama jong hi mantri ahi tia pan ana la khat ana hin. Hijeh chun tuni in sah le lhanga hung kalson ho, kaga tina ho lah a, keiho Tuilumjang te kapenna, kamomnau iti ding chu Monglham te ahin. Houin kahin sahdoh uva, kahin lop ding u jong chun, thu kana peuvin loupi tah in vohcha ho hin poi in nin del uvin. Tunin agari nin del kit u hi, ahi ding mong ahi jong katin, hijongle kakipah in nachung uva kipa thu kahin seison kit in ahi. Boljang, ka upa khosahna Boljang te jong agari in nahung kitol kit uvin. Hijeh chun mi hijat ahung phah lona hi sah le lhanga u le nao jal ahi ding mong ahin, ahinla ngailutna tahbeh a nahung kalson nau hi kangaisang un kakipah mong mong e ti jong kahin seidoh kit hihen lang. Vungbu, Bungkot, Mongjang, mun chom chom a hilanga Pangsang, Thingkeu, chairman pa ho jong nahung uvin, Melmu um ho, Old Phaisat ho, Lhanghoimol ho, ahilouva ahile, Saichangbel a katohkhompi ho, Henglep Subdivision a katohkhompi ho, Tuila area katohkhompi ho, ahilouva ahile MPC Sub Headquarter a tohkhompi ho, hitia mihem leiset a dinga hiche sanga loupi jo a kitawiomna ding, ahilouva ahile kitosotna ding mun hi aum tapon, tin kagelin hitobanga ngaikhoh a pan nahin lah uva, hiche lai khomun a ana chenga, ana seilen, O he kanu le kapa thu ana ngai hileng ti film kahin bol lai uva, Mary kiti, Mami, ama hi ahung ding sa um hi, a insung mi tahsa damlou jeh in ahung thei tapon. Hilai muna ana seilen, tu Pa Holkhomang ti ding hintin, Masena amani ucha ahung lhonin, amani jong hi khatvei mipi lah a kadindoh sah nomin, hung dingdoh jap leu phante Holkhomang le Masena. Masena hi, ahung lhai din Pu Laltona chate lah a, alenpa joh tah ahung lut khu ahin, hung le hiche Holkhomang kiti chu ahin. Henglep Holkhomang min lou ahi ama hi. Anina Masena ahin, ZPM a hi, ama jong hilanga khu Vice President khat mopohna nei ahi ti jong kahin seidoh nomin, Tuilumjang a anu apa sulnung phahna dinga gari ana choh laiyin, vangset umtah in agari hi jan kah in ana kalha kha in, kapuna lheh in ahung thotho uvin a ucha hon in, thingphu ding pahcha hoi tahtah ho, amaho insung ucha pacha chikima, pahcha, thing kum sot a dingin chang ahin pouvin, thil dangdang chu achumin aum tale. Hichan geiya chu tua houin panga ana um, Khaiphung le Lamkhongphung ana um hilang ninga khu apao khotsuh peh ahi ti jong kaga seidoh nomin, chukit le lou a khu mu thei ding tamtah aboldoh ume ti jong kahin seidoh nomin, hichu ama gamlha tah a kona hung kalson ho lah a kaga minphah hihen lang, kanute, kanuneote ho, kanaote ho, tulai hi haosate hi khosunga kium ngai be lou ahin. Hitabang hi iche dan u ahin hitan. Hijeh chun haosate hi mun chom chom a um ji ahin, hijeh chun amaho jouse jong kimkei in ahung soh kei uvin amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Hilai muna song eihondoh peu area pastor pa hi jong, hin ban kan khom khom mai ing katin. Pastor pa ahin, jingkah chun avai gei ding hita ding tin kadip chah thim le ama chu langa hon a um dan ana hitan. Hitabang chu ahi ti hi themkhat ama chunga jong kipa thu kahin seiyin, khulanga la, program a chom hung ding ahitan, ECA Executive Director pa jong ama jong, ahung jaovin matah in aphat humcha ahung lhun jin ama chunga jong kipa thu isei uvin, program a min chung ka u ka naote ho jouse phatecha hung pang jouse chunga kipa thu kahin sei e, ti hi asamlop a kahin sei hihen lang. Hiche toh chun kilhonin, hiche sunga kapu hi Monglhamte ahi dungjuiyin Monglhamte hi kalailah diu jongle neihet them diu ahi. Ipi ta keiho nati lou diu ahi. Keiho a dinga kapenna kamom nau chu Monglham kho kahung pendoh nau, kahung seilet nau, mi dan kahung hithei nau, Monglham a pat a Tuilumjang bou kahi jeh uva amaho chunga hi ipi ham khat, mi jouse toh akibah lou khat um e ti neihetpi diu ahi. Ipu ipan apenna amomna helou mi chu avangpha poi kiti khat jong aumin. Hijeh chun amaho hi kasuhkhel kha ding u katiu jong ajajin. Hijongle amahon jong ngailutna tah in amahon jong eiboipi uve ti jong chu mipi masanga kaga phondoh hihen lang. Hituchun kilhonin song langa hung lelut kit ing katin. Song hi ana kido ipi ti dinga natiu nalung u dong inte. Ahin, hiche Tuilumjang kho ana phutdoh le ana tungdoh chu kapu Chungjathang, kapi Hatngai, keima pa, kapenna pa, kapa Lhunthang. Amaho thum hi hiche Tuilumjang tungdoh tu ahiuve. Ipi jeh a hi tunia kibol ham ti ilungdon louna diuvin, hiche Tuilumjang te hin, amaho khutsoh Tuilumjang gam hi, amaho umtah louna nung hin, amaho ana umtah louna nung hin, vaigei thimtah bang jongle, amaho lhavouvin, Tuilumjang chengte hi pata hoitah a kasempeh ahin. Government a hoitah a pata kana sempehna hi kum 4 kum 5 ache tan. Ahinla mo kihop thei ahipon. Hijal chun tunia hi amahon aphauve, aphapouve ti hi kaseiyun a cover joulou ahi. Hijeh a chu tunia hi aphat laiya ana um ho, tua cheng jouse jong ahum tapon, lekha jong ahithei tapon. In 30 le in nga ana hi laiya ho sese hi tunia hi amaho phatna ga, amaho lhalim noiya tunia hi pata jong hi amaho jal a hi kahopdoh nop jeh uva hi tuni hi hung kikom ahin. Golden Jubilee, Silver Jubilee a kihom talou jeh in Golden Jubilee ahin, amaho song jong hondoh le thenson aumin, ana um talou hijongle kapaneo u hi, ama idea jouse a thucheng hung kijihdoh ho le, amaho sese kapaneo te ho mi li ho hin, amaho lungthim ngaitona le ahopletnau tunia hi, khosunga ngailut cheng hon, na patau hi, tunia hi hopdohna jong kanei nop jeh uva hi, hiche tuni nikho hi hung kigong kha hi. O, iti diu ahin, koitobang jong chu ngol isa jong um intin, koitobang jong adihlou sa um intin, phasa hon eijui jongle pha, eijui lou jongle khohlou, hitobang chu thilpha bolna jong kanei nom uvin, hijeh chun, tuni hin, hiche pata ho chu kanaopa le kabepa hung kitho hon intin, amin hin simdoh intin, hichu, keima hon pehdohna hin nei ving katin, hile phantin achom langa ache theina dingin chu achom thei lang hi dingin kagelin, hichu amanin suhlahna hin nei hon intin, khat hi, alhangpi khat chu seilahna in nei uva le, abon bon hi hijongle na, alhangpi khat chu hin simlang hon inlang, hichu chu pehdohna nanei u hitin hileu hen kanomin, Tunia ana hom sese hi mi 35 alhingin, chua kah lah hi kei jong kahung jao dan ahi. Kei min aphah tengle hung nal ding ahi ti jong kahin seidoh hintin. Aban bana hi ipehdoh diu hintin. Pa Thangkhosang, hintin kanu jong hung ding diu, Them jong hung ding intin. Hin pe intin, ahin peh jou tengle, atouna mun mun uva kon uvin hung ding uvin tin na. Achaina tengle. Kanu uvin in hil le kahung khangdoh lou domin. Ajeh chu pata kasei sei jeng hi kagam u hi kipe jou jeng toh akilouvin. Farm nei ho na. Farm ana kinei a, a farm chu permanent a keima ho a hitalou ahi. Kapeh agam chon pang hijongleu. A farm u kapeh u hi, kapeh u hi jeng ahi, akijoh u jong oi ahi. Ti hi tunin, ngaitona giltah a, amahon a inchenpi uva, aphatpi diu ahi a, ajoh thei u jong, ajoh ding uva kapeh u, a farm kah u ahin, agam pumpi vang ahipoi ti jong chu hetsahna kahin suhchet kit hi ho. Lai chun, hiche program a dinga kana geldoh u, ahilouva le, jaila ei oi ding uva, nungah teni, nungah thim nei hoi le nungah Chachan na. Chongneo, amani jong, amani chunga kipa thu kasei uvin, amani phante kati jing lai uva, ahung thei jeh hon in achung hon a kipa thu kahin sei in, nangni phat. Kipa umin, ana che jung jung jing u hitin. Thangjang, hung masa penpen intin. Thongjathang. Ka secretary pa hi. Thongjathang thakhel dingin aloinu um jongle khoh poi o. Umlou a jongle, hiche chu pending in aum jing intin. Tucha ahi ve mo hi. Pa Kamthang. Pa Thangmang. Amin ho, amin hi khatvei sei masat lou le hung ngan de dan hi ve o. Sim kha jal jal vale. Pathen, Pathen aboh hen o. Ngampau. Satkhohou. Ngammalsom. Kamminthang. Mangjakai. Ho sese chung kitol vale. Lamminthang, Sonkhogin, Hollal, Kaithang, Sonkholal. Nangho chu gamla tah in napotdoh hih uvin lang, akihop chai tengle, naumna mun cheh a nadin uva Pastor pa in Pathen henga vangboh taona le kipa thuseina anei ding ahi. Sonkholal, Thanghao, Ngamkholim, Linkhothang, Dothang, Jamkhohem, Pa Nehthang, T Jamsei, Lunminthang, Jamthong, Seingam, Thangzalin, Unei, Onlunmang, Ginlalmun, Thangsonlal, George Lalcha. Hiche chu kei kati. George ti khat hi ahung jaovin. Kapu chu la Haokhoneh ahi ngalin. George Lalcha. Nal lheh jengin, min ngai ahin, chikah lah hi nommo ina sah lou diu ahi. Min sempa hin lhadoh le chu iteh lih nom thim phil ding ahi. Jamlun, Boison, Jangkhongam, Henginsang, Henginsang, Henkholal, Hangkhanlal joh ahi, Jamlalsang. Alekha hi kikolai khat chet mai thei hin khat le ni hi. Nana kivettoh a namin u chu kho chom chom nahi dih lou jeh uva chu nana kisuhtoh mai diu hin tin. Jamlalsang jong hung in lang, Henkholal jong hung in lang, Henginsang jong hung in lang. Aumlou ho sese chu bepa in achoi dan ding hin tin. Lekha choi sese chu, chulai a mu thei din hung dingdoh leu chun, phante. Chuchu phat chaina ka un in sem hih o. Chuho jouse chu hung khom soh kei uvin lang, hicheho jouse hi tuni a hi Pathen henga taopehna nahin gon u chu hin kou tauve le. Vang thumpehna hi lang hin hung nei hen lang, kei jong ka phat cha chu kan chai dei tai. Lai hung ma ka chun Pathen. Mipi hin nungngat ning kate. na nomo sei uvin lang. Mipi ho jouse le lamkai ho jong lunggil a na tao uvin lang, keima o gegen ma ho ding taona hin mang e o, tao u te. O loupi pen hatchungnung, van le leiset sema keiho jouse eisem uva, kahung kondoh nau le kalhun kit nadiu, hatchungnung ka Pathen u nang nahi jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Tunin hiche Tuilumjang haosa Pu Thangpao a kona, akhomite ho, achenpi ho, mi 30 val, hon, bagan, ahilouva ahile farm lei abolnau, patta semdoh peh a, phatecha homdoh thei um jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Chuteng le haosapu jong tobanga, akhomi ho toh akingailutnau apun be cheh a, sanga phajo cheh cheh, napha tongdoh thei dingin, nangin haosapu le tunia hung ding ho jouse atha tah a, leilam phattheibohna, lhagao lam phattheibohna thah thah chan a, amaho kah a jong kingailutna thah thah pe dingin, thangvah pumin, huhhingpu Jesu min a nakoma kahin thumpeh uve. Amen. Pu Gao, Pa Gao vin vang naboh u hen lang, inchen phatna nanei uva, khantouna nanei theina diun Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Phat abi ni na ken hung lang katin. Kakipah in. Kei hi tunia de Kou Thangpao dinga hi apa neo chapa kahi in. Ka u sei ho chu hung vel sei tapong katin. Ajeh chu kapu toh, kapi toh, kapa Lin kin hi tuma ban le hin hung kin nung sei talou ding, achaina mong mong ahi tah jeh ahi. Kadin lou le phat hung che chen tin chate naote ahi in, phat hung che che hen la nikhat hung kigel le kisihna um khan de tia hi, thep le thep lou thu um louva kahung din hin tin, pin dol in, keiho hi ka upa teu toh hin, kapu Onchung a pat hin kahung kikhen uvin. Kapu Onchung chun cha ni anei in, atahpen chu ka upa te ahi tauvin. Aneo jote Pu Vumjathang chilhah chu keiho kahi tauvin. Hichea song kidon a kapu Chungjathang pa kiti Vumjathang khu apatna keiho kahung kikhai lhauvin. Ipi jeh a chu kahin sei ham tia le, pen dol khan dol le, ipen dol le, ipu ding dol le, jat jat um ahin. Keiho hi kapu Vumjathang a patna kahung kikhai lhah nauva hin. Kapu Vumjathang ipi jeh a ken kapu te Lhungdim te kamu popo he pu kati ham. Ajeh chu kapu Vumjathang in neipi kapi u Veijakim chu Pu Lhungdim te ahi in, gasei dingin, Songgel haosapu Pu J Lhungdim dinga khu, J Lhungdim dinga khu ani son ahi tan. Hiche jou chun kapu hi ahung peng kit in, kapu Chungjathang ahung peng kit in, chua kapu Chungjathang in neipi hi koite ham iti kit na le Pu Khongsai te lah a jong Pu Lhangum te ahi in, chua hi Pu Khongsai te hi kamu na he pu kati lona chu point chu ahung hi kit in. Chun phat hi ahung che che suh kit in ahile, kapa te khang ahung lhung kit tan, chua kapa Lin hin, pute, Pu Chingthat mate ahin loi kit in, chua hin kapau, kapa milai pa, kapa Haongam hin, Pu Doungul Haokip te ahin loi kit in. Chujou hin kei kapa hin, Pu Haokip, Pu Telvum te ahin loi kit in, chua hi pen dol a tuni hin pute di dol tamtah nahung dung jong kagingcha in, chua chu hoilai muna neimu jong le hiche masanga patna gui hung jam suhsuh in an kan kha, an kan, in kan suhsuh nauva chun hoilai a neimu ka tuni ti ding iti hi, tunia request a thah beh a kahin sei nom hin tin. Kakipah in, hitobang kin gon kiti mihing jousen agon thei ahipon, ahin tuni nikho a hi, kilom tah ahi, hitia hi kin gon na um jeh ahi, kipa thu sei lei, sei lou thei lou kakigel jeh a kahin sei hin tin, thu tamtah sei hun ahi talou toh kilhonin, kakipana jal kakhan gui u chi dau, dungjuia pute dol, natute kahiuve ti neihet theina hichen chu kahin seidoh e, kakipah e. Tua hi phat ong hung kilha ding, aban bana hung kilha diu hin phat ong hung lo masapen dinga Pu Hegin Monglham haosaten aman hung lo intin, aman hung lo jou jou le aban bana kisong lel hela in alo peh jeng diu ahi. Hitobang phat pha, phat hoi, phat mantam tah eipeuva Pa Pathen thangvahna kape masapen ahi. Chule tuni hin kin neite, ahilouleh kho neite hi kangaito a le, Athilbol u anatoh u hi vatton umthei tah a, thil hoitah, thil phatah bol in akilangin, kapahcha mama jengin, ajeh chu saichang khat a vacha ni kaplha hi mi tampin akibol theilou ahin. Tuni a um talou lhakehsa pi le pute lhansong idon nau bana, abana jong program inei be nalai jeh uvin, phat tampi kahin lah lou ding ahin, hin seinom pen u chu ahile thil dang ahipon, tuni nikho hin hiche khosung kahung chotlut u toh lhonin, jou a haosapu ineipa U Thangpao in jong monglham thu asei a le, keiho dingin ima kahilou vang uvin, lhominu in kale u sum nei selsel, pai nei selsel, keiman bangma toh joulou ati banga chu, kahung kilah u ahi mai jengin. Ahinla kahung kilah u toh lhon chun, keihon jong, ipi ham tunia kahung uva le, henge Pathen jalin, Pathen phattheiboh ichan nau, ipu Chungjathanga pana, ahiloule, keihon, Pu Chungjathang toh aloinu hi, khulanga chu Hekangnu le Hekangpa tia ana kihe ahin kakho uva chu. Hitabanga, hilai muna, panmun nasatah a ana lah uva, ahiloule kho le veng, hichan geiya pilhin hi kangaito uva le, keiho jong kakipah mama jeng uvin, tuni hin aum talou ho jong igeldoh uvin. Chuchung chuna keiho ka relationship pau hi, keihon jong, amaho hi kahaimil theilou hilou khat chu ahin, ijeh inem itile, kapa damlai phat jengin jong, amaho, achen nop jouvin jong, ina saki ho ahung thum uvin na. Kapan jong amaho dinga itpi khatcha ana neilouva, ana pe ahi ti jong chu kaga seidoh nomin. Toh lhon chun tuni hin, hiche kho le veng kahung chotlut uva, aum talou ho, lhakehsa ho, lhansong idopi u toh lhona, abana jong Golden Jubilee, houbung langa jong ibol diu toh lhonin, tuni hin hiche lai khomun hi, keiho ima hi hijongleng, keiho apana, ahiloule, ikondoh nau, leiset mihemte hi, leiset a kona ibona hung kondoh hinapi jongle, tunia ahin seidoh dungjuiya, monglham a pana, hung khanglen a, hung seilen a, hitobang mun le mol atoupha uva, khopi lhingtah, ahiloule, ijat inam iphung sunga dinga jong vatton thei tah a hinkho aman nau chungchang ahin, keihon jong kakipapi mama jeng uvin tunin hiche kho le veng hi kahetpi uvin, certified kabol uvin, acknowledge kabol uvin, atah le verified jong kabol nalai uvin. Pathen in phatthei in boh jing u hen lang, khangtou jing u hen lang, damsot hen ti hi kaga seidoh nom u toh lhonin, tunin, tohkhompi khosunga kona, VA member ijat nahung uvam, VA member hung sese, hung dingdoh uvin lang lang hin, haosapun san khat kahin choi in, hiche hi tunin i upau ga silpi ute ti kaga seidoh nom hi hen lang, langa hung uvin lang, Nu Nehthang holoi, koi koi ham, chutoh lhon chun, hiche hi, VA member ho sese hung tao, hung tao. VA member hon, haosapu pon san khat, haosapun san ga silpi u hitin. Tunia hi langkhat a thing umlouna go kimang e ti dan ahi. Kei hi, keiho insunga dinga, haosate lah dinga, kapa, kanu in chapa thum einei na lah a aneo pen kahi in, ka u te ho, amun le phat a um theilou jeh a kei hung ding moi kahi ti joh in hetthapeh nalai diu chu kaga seidoh nom in, in silpi u ba. Ineinu jong, hung dingdoh na phan tina. Unu jong. Nidanga chu ahipouve tina hilouvin na. Tunia hi, inamdat mong mong hi japi anga, iga seidoh nom u hi. Chuchu hin tin, abana hin, ding jing nalai uvin lang, Monglham khosunga pat a hung kalson doh sese jong nabonchauva na umna cheh uva ga ding tem vo, eiho Monglham a pat a tuni kin le donga hung kalson ho, nabonchauva na dinna, na umna cheh uva hung dingdoh uvin lang, atah le, ajo le houin langa jong bol thei jong um a le, bol nau hitin hijongle, hilai muna bol dinga, nahun, nan kigon u, nahin kan u, um kha le, tu mama hung bol leu chun phante. Hichan chu phat iga man thei chan hihen lang, seikhel seival um le Pathen min kingaidam ute, kakipah e, chan chu tahen. Kei hung ding e chomcha khat. Ajo in Pu Thangpao koma kana seijin. Tunia hin, tunia lhansong dona ahi jeh chun, aum talou, ja um ta, Pu Chungjathang ahin, tengle Pi Hatngai, tengle Pu Lunkhothang. Amaho cheng hi um thei jongle, Pu Lunkhothang inneipi, Pi Lamjanem hi, tuni in, khosung haosa langa ana mopo, ana phutdoh ho lou ahi talhonin, amaho cheng le tengle adamsun, Pi Lamjanem jabolna in, ken jong pon khat kaga silpeh nomin, Pi Lamjanem hi pon ga silpeh ing katin, hichu khosung haosa ana hinau toh lhona, amaho cheng jabolna le Pi Lamjanem jabolna a, hiche pon hi kaga silpeh got e. Damsel in lang, Pathen phattheina boh hen. Nang jong Pathen phatthei boh hen. Tuni hin, khosung kahung phah le lunghalna in hung kadimin. Ipi ham, cassette a reel kive ana, bula pana rewind, review kahin bol to peh ahin kalung ahal mama jengin. Tuni hin, kahung lona pentah chu hile, langkhat Golden Jubilee ho chu henge, poimo lhehna hijongle. Kapi le kapu teni songdona kin akiti jeh chun damlou pumpuma hung kahin. Kei hi tunia song idonu kapi Hatngai Ngaineining kahin na. Tahi jan lha chu damlou kahin. Chelou ding tama kaum ahitan, hivang kapau in nungle nakisih ding ahi ti jeh chun kahung jengin ka u toh, kanao toh keiho cheng hi. Ima jouse hi thilhui igel le lunghal lungkham ahilou le lhaset jong aum jin, hijongle tuni hin lhasetna le muisetna lang hilouvin, tuna kin gon hin gongdoh thei adeh in, Pu Neopa, Papau hin, aloinu hin, tengle kapi, kapi Nemnu hin, amaho jalin Pathen kathangvah in ahi. Pathen in hiche khosung hi tuni chan geiyin amapui jingin aumpi ti kamu jin, amaho jalin jong Pathen avel vel kathangvah kit in, reception ipi ho chu kavet le, kamu hih in, hia chu. Hilai idin lou a ipeh lou len jou le, peh lou khat na phat um inte katin. Tucha hi nadol in tucha, chini bongnoi hi in, tengle ponsil them kan poh ho chu, Joujam le ka un hin choi intin, pute ho silpeh utin hichang hi bol thei sun hintin. Ineo lai ilhatna ho jouse kavet a le kalung amo halen na. Igel a le phat che dan hi hetman hipon. Ineo lai ikichep lai igeldoh a tua. Ikum ho iga gel le, lunghal lou thei in kagel poi tuni hin, lunghal pumpuma, hiche kin gona kahung jao thei jal nung Pathen kathangvah in, Papau hung dingdoh in lang, Happy Nemnu hung dingdoh in lang, Thethem jong hung dingdoh in lang, khamkhama kabol thei sunsun u chun bol tauvin o. Silpi soh kei. Kan silpi ngel ding. Monglham vangkho laiya chu kapu Chungjathang hin tucha in aman u hin. Tuna tului kahin, hia chu tucha ju kan kipoh ahi bou e. Pute ni dingdoh in lang. Phat hung thum jong aumin, amaho jou phat le hin Pu Holthang, Pu Holthang Mate aman phat hung mang intin, ama jou phat le phat hung thum ho hi nape masa diu tiuvin, Pu Khaipao vin hung mang intin, jou phat le Pu Kaijamang in hung mang uvin tin, jou phat jong chule kilhah lhah jeng nalai diu ahi. Amang nom jousen phat iman diu ahi. Tun Pu Holthang Mate ama phat nape tiuve. Gollhang nalai kahin kati kavat, kadin le kateh le in lam jong kajot thei pon. Kakipah in tuni nikho hi kagel jui tenga le, kipana le, ipi ti ding ham, lunghemna tamtah jong kanei in. Tampi ga cover tapong kating. Tuni hin, ajou le Jubilee lama sei ding ti jong leng, ka topic hin a cover behseh lou ding hin. Ahile tua kasei ding jong hi, khosung centenary ham, Jubilee ham khat hile jong kilom ding ahi. Jubilee ho chu la, itobanga khosung Jubilee ho chu um dem ti jong chu kahepon, um jongle kaman thei, kaman thei lou jong kahepon. Khosung chungchang a hin kakipana le kathil mudoh chomcha kaga sei nom in, amasan tuni a phat hom pan phat eipeh in kakipah in, chule insung mi langkhat a sei ding haosate hi keiho a dinga pendol a chun kaselpi sungkon ti ding ahin, haosapi U Nemnu hi phung le chang lama gasei ding chun keiho Mate sunga jong Chingthat insung, Chingthat chanu khat ana hi in, tunin Pathen in avangbohna kachanu U Nemnu jal a kho le veng in 50, in 60, 70 lam chan kho le veng Pathen boh, phattheibohna achanna chunga hin kakipah mama in. Hiche khosung chang hi Jubilee chungchang a chun Souvenir a article jih ding eisei uvin. Article jih ding hi sottah kakingaito ahin. Ka topic ding hi kagel le, kagel mah thadoh in. Atil a chu proverb in, "The beginning of big things are small," ati ho jong base kaga bol nom in. Kajih ding kon chun, ahilouleh, "Rome was not built in a day," ti ho. Neokhat a, mi masa ho thusei ho a chu base bol a gajih ding ham kati le, khatcha jong kala thei tapon, ajona chun tuni a jo Souvenir, houbung Souvenir chun Tuilumlang kho kamudoh tin neokhat kana jih in, ti chu hasei tapong kating. Ahin tuni a ajou lam teng le Jubilee lama thuseina phat jong chu um thei pon tin, um jongle kasei nom pon, jongle tuni hi khosung toh a relate poi ti thei pon, haosate chunga thilpha bolna phat chu ahin, songdoh tahsa lama sei dingin, haosapu Pu Chungjathang keihon he u katiuvin, khankho dol in, U Chungjathang, U Hatngai tin kana kou uvin. Monglham a kana um lai, 1959, 60, 61, 62 vel a chu Monglham a LP school a kana kai ahin, chulai a pat na chu amaho in tama chu kanu Chinkhonem meithai nu khat um in, chuna chu kana pansah ahin. Amaho hi kaneo a pat na kana mudoh lai chu sapten admire abol ti khat hi kana pa, kana ochat. Chuche lai phat na dinga chu in cheng thei tah, sil haote ana hiuvin, in jong in lentah neite ana hiuvin. Kaneo lai a chu admire kana bol mama khat ahi. Pathen in phatthei eiboh in hiche traditional dan a insung phatna ho chu Pathen in anpe jom uvin tunin tahsa lama sei dingin katupa Thangpao le aneipi le anaote ho Pathen in phatthei nasatah in anboh in, kho le veng hoitah, apu le apa um talou nungin, kho le veng hoitah phatah in ansemdoh in kakipapi in, kipa thu achung uva kahin sei in ahi. Tuilumjang kho chungchang thudol a hin neokhat kaga sei nom chu, kachan lou ding thilpha kana channa khat ahi. 1977, 14 October ni in, ka inneipi toh Tuilumjang a hin, KSA houbung a hin kana kicheng lhon in ahi. Hijong chu khosunga dinga member jong kahipoi. Ka u Sunthang ana chen jeh a chu, hilai a hi kakichen lhon a. Houbung jong mi tam nailou, chule kho jong tam nailou hi. Hijongle kilem tah in, Haosate mopohna, haosate khohsahna jeh a chun keini kichenna program jong chu hoitah in eibolpeh uvin, lenkhomna, ta, Pu Thangpao te haosate hi chun in len nei jong ahi chun amaho in a chun jan lenkhom kabol uvin. Kanu toh kakichen jan a chu ichan ilenkhompiu ham jong kahepoi, kipah behseh khat kihi ham, iji nei ni a chu phat che jam jong kihe talou ahin, lenkhom eina bolpiu ni. Tilai a chun kaga seinom chu, hiche kum mama chun Tuibung, Tuilumjang hi Khochendol a chenkhompi ho akonin sappao a sei ding kiti le attack ana umin, hiche a chun kei jong Churachandpur a um jing kahi nalai jeh chun, hiche chungchang thudol a chun SDO pa le DSP hi, hiche chungchang thu a chu spot verification dinga ache ding ahi ti phat chun kei jong kache in, Tuilumjang a kiboina thu ho chu SDO le DSP toh kaga che uvin, amani in spot enquiry ipi ipi ham thilsoh dan ho chu phatecha in enquiry abol uvin, hiche chu chomcha khat contribution kana nei khat chu ahi. Chule, kaga seinom chu, Tuilumjang tunia khu hi, in 70 lam, nai lama hung pe, hung kijedoh pa hi kangaito le, amang ding koncha a, ana um lai ahi. Ga kiti mai le, khankho jal in, kasom dungjui in upa chanvo ti dan in, Thangpao le apa hin, a upau Subedar Chungkholet khut a hin Tuilumjang hi ana peuvin ahi. Ahinla, U Chungkholet jong BP stroke nga damlou hijeh chun function thei tapon. Hijeh chun, kei jong hiche lai a chu phung a dinga, Mate insung kiloikhom a dinga, Chairman, President khat kana hi lai toh ana kitoh in, hijeh chun, Thangpao koma hin kasei in, Tuilumjang hi imo mansah sang uvin, na u koma hin, apa, chule chu napa ham. Napa koma hin, sei hitin kinunglah tan. Akhuti lou le Tuilumjang khu hi mathah ding ahi, tin kasei in, hichun aman jong pha asa in, apa Chungkholet chu function thei talou, paralyze tobanga um ahijeh chun, hiche hi nangin napa koma hin neokhat sum len lang, Tuilumjang khu hi nakivet ding ahi ti hi, insung mi ho phungin kana seiu ahi. Hichu ama jong hung nom in, tichun Tuilumjang haosatna chu Pu Chungkholet na konin Pu Thangpao hi ale chan kit in, hina kona chu akho hi Pathen phattheibohna jal a chu ani ani a, hung kibe a, tuni chan gei a hi, hichan gei a development hung cha ti hi, Pathen in kho sem ding le veng sem dinga phatthei aboh hinte ti katahsan in, akho aveng hoitah in asem in, tuni thilsoh ho, patah kihom ho kavetna le surprise kahi in. Hichan gei a thilpha bol hi, ei Kuki society a hi, um jong um inte hin na. Ahin kei hetdohna jong one in the first dan in kagel in. Hiche ho ahin geldoh hi. Kei jong hi aching nam, aching na kahi nam kati le, Thangpao chihna kahepha hi. Kapha jou hi ana. Kei jong kaching nai kakiti in. Ahinla kei Thangpao chihna kahepha, kaban pha poi. Hitobang system khat ahin puhdoh pa hi. Khosung mite ho dinga jong lungmonna. Eiho ka, jat mite ho chu, haosa toh kinah ding, chule ikinah phat le thingphung jong, itusa jong thingphung jong phuh ding ti ho tobang mentality neite hiuvin. Ahilou le haosan in nodoh phat le phachom lou ding ta, thingphung jong kiphut nom lou in. Ahin tuna, haosapu Thangpao in, khochaga a dinga, development long term plan hichan gei a agondoh pi hi kakipapi mama e ti jong chu kaga seinom in e. Tuni in langkhat na Pu Tona, nelu ama. Ama phat lai chun kana kivop jam, tua hi ama dam talou dan ahin. Mizoram a ningkum kache chun a in uva, Pu Tona umlou vang chun Mizoram a, achapa le Achanu te ho koma chun chomkhat kaga kholai leng in nomtah jong anei uvin Pu Tona te. Amaho hi Tuilum jang a dinga ga sumil theilou mihem khat ana hiuvin, kaga geldoh jingin. Tuni in ga sei sauda tang tin Tuilum jang hi kei a dinga ijakai a eina phat bol jing, facilitate eina bol jing khat, haosa le inko khat, na Thangpao te hi langkhat a sei ding tute jong hin kakipah in tunin ka inneipi toh keini jong hamham a hahsatna chom chom, physically in hahsatna chom chom kanei un. Hijongle tunia eibol phate chunga thilpha bol lou ding ti kagel le nom kasa pon. Tunin ponsil ahiloule sumbel gapeh sang katin, U Nemnu, ka unu jong damna lai hile, ama in a insunga ana man thei, atu achate toh neh thei khat, an me khat ana bolna diu tin kan gongin, kanu in hung pe le phante. Kanu hi koi ham ti jong, ajou chu phondoh ding kati le, ajou le hung dingdoh thotho ding kati jeh a chu. U Nemnu hung in lang, dangka 2000 hi nanaonu in nanpeh ding ahin, hiche hi natu nacha namoute toh an me khat ana kibol uvin lang hi. Lim jong in la uvin lang hoitah in. Damsel a. Chan chu kan sei nom e, kakipah e. Hello, Tumpu Khaipao. Ma phat na peu tin ma hung kichai chai le Saichang Area Chief Association ho an king leu chun phante. Kapu Chungjathang le kapi Hanngai chu minu mipa ahin. Khosem hi kapa Lhukhothang ahin. Ama song apenna nu le pa toh ama song donna a hung jouse nabonin chibai kabol uve. Keiho hi Thangpao ti Buljang hung phat le Haokip hiji a. Kei Tuilum jang kalhun phat le Mate kahi ti ho nageldoh uvin lang. Hiche hi kum 35 che ahitai. Jan hi lunga kisem jong ahipon. Hijeh chun tuni kanaovin apa toh api le pu song adoh thei hi kaphah lal kit ahitai. Kei hin kanu le kapu a kadoh, kapa le kapi a doh kit lou. Ai, kanao hi, ka u Holthang in, Thangpao kaphalal e ti hi, kei jong kaphah lalna kahin sei paipai jing ahi. Anina a, ajou le la kisei le melsen tin. Kei hi 95 ma chu ni thum hilai a haosa kahi ti hon naheimil hih uvin lang. Haosa masate le haosa kit dingte kikah ahi, kakhosa go jouseu in a um talou. Tua pata kihomna theilei laiya kitin. Hiva chu kin thu kagasei. Koima ichou lou diu ahi. Ihaosat kit thotho diu ahi. Eichu ka u Holthang hon Tuibong a vaihom kin Tuilum jang kahin del. Tuilum jang a thingchang noi uijoh a. Ichen ngai a ichen ding u, ihaosat ngai a ihaosat diu ti pa chu kana hin. Hia chu tu kahi hin sei leng kilom ahin. Hiche kasei lai hi tu khang hi nailou chu. Kigollhang nalai. Chate kinei vanga nungah hon ithim vetvet nalai chu. Hilai pi a chu uijoh a chu kasei. Pathen in eiseisah ahi. Jamaha khat kinei hi chun Lamka pat a Tuilum jang kidel a ikho ana bol hi. Tunia Jubilee mang dinga, Jubilee man ni chatna, pi le pu le pa lhan song doh hi. Kalah uva hi, ka advisor hi, amilai pen hi kei kagang ahin, kani jipa ahin. Kani jipa hi aching aching, ahivanga thu kalah lou chu. Ama sei chu kilah le mi toh kilungset theilou. Aneo pen pa, Pastor Chungkhoyam hi, kasanga tahtah vang chu gol khat kom lou ne. Ama hin tunin papa uvin, pate jah um jong la paneo chihna ahin seidoh hi. Nu le pa, ulen pen lhan songa, pachatna chang thei, Ka naote jouse na vangpha uve. Thengtah a seiyin. Aum talou nunga kipachat kiti mai hilou hi. Hichun insunga mi upa pen in natoh ni a naote ho pachat thei hi kagel a le. Lhanso kidopi ho jong hi meimei poi. Anina a tam kasei lou ding, jou le khulanga khu tampi khat kasei ding ahin. Anina a, tunia Monglham le Tuilumjang kimatna hi abul kahin sei ding ahin. Mantri natiu le vaihom them hi neisah u ahin. Monglham a chu keiho haosa kahiuvin. Mahajon chu Thangpao pu, hiva kisun. Chungjathang kiti hi. Tapsah taplhang kisem hi chu ahao jeh a chu. Eihon tap khat meimei neiu hin ahaote chu ni anei. Hiche neipa Chungjathang Mate kitipa hi. Monglham a chen laiseuva chu Mate hinau hi min ahai chu. Haokim ho hisah u chu. Hiche incheng Mahajon lenpen pa hin, hiche Tuilumjang asahna hi, achenluina a khoten. Houin hon nin jong avohchau toh, anchang u toh, in dal e tiu chu totna hilou chu. A-it dan dan u chu, apenpiu anaopau kin chu ana bahsah u hichan chu ana hi hi. Chuche le chun, koi lung asuhkhah uva, kapu jong nahou ta, kapau jong nahou ta. Kei nao jong, Churachandpur le vannoi tilang la min man tin, Churachandpur le Mizoram a minthang kit nalai. Na. Hitobang vang apu, apa, ama. Hiche ho jouse Pathen in adalhah lou te family song idoh u ahi. Seilou bang khai sese khula sei tange. Tuni hun pha eipe Pathen pachat in um hen la. Tunia pi le pu le pa songdoh jou, i haosapu, Pu Thangpao le insung mite, anaote ho chunga amasapen kipa thu kahung gen hihen la. Ahung khom lamkai chom chom pastor te ho le mi poimo chom chom hung hung te ho. Tuni hin Saichang Area Chief Association minin nabonun chibai kahung bol e. Tunia Saichang Area Chief Association bang jeh a hung ding kahi um tile, Pu Thangpao hi tulai taka ka chairman u e. Ka chairman u hi a thu haksa tak tak hi ama chairman na noi hin ka tan uva. Miching Pakhai Pao in agen khai, le Pa Holthang in agen khai. Miching chu, miching hi jeng e. Ama chou hi miching ei thei pua, anunga hi mi khat um e. Mo. Anung gat te le miching e. Hijeh a chu abektu cheng cheng hi miching e kati a. Tunia hile thilbol dan hi vaken leu hin. Jia houbung Jubilee a mi hung khom ding kha double a thasian sangin atia. Jia hi program vak sem khom hi aching e jeng e. Tuni hin ka kipah uva. Haosa Chief Session hina dola theng takin hung gen ka. Eu society a ninga dana Pa Holthang gen gola first time. Ama hi etton tak haosa. I society u ana kati lou haosa kipo cheng cheng a ninga etton tak pa hung hi ding ahitai. New generation, new administration, haosa kivaipok dan, dan thak semtu, kalbi thak semtu hung hi ding ahitai ti hi tunin haosa te minin kang phong e. Adang chengin le etton ding u, ama hi gol ahi lou a le, khochaga hi nei lou ding u ahi ti hi. Khochaga le ti ngei tak lou ti e a. I khomi kinei lou ding ahi ti hi. Tunin ka gen doh u te. Bang jeh a khopi ting thei lou a. Hijeh a thu nei pan a ut le i gap chunga asat tan a. Kipem ati le kipem jeng ding sa kisa jou jing jeng. Kikholna ding um bek sek lou. Tom ngai bon bon ka sak e. Ei chenpi ho hi. Kei kho bang chu khanpi nalai lampi uva kahak chia chia, keng a che pum pum a le, in 30 40, cheng nga peu chu. Amau mina gam bek khat le umlou. Ji chu tunia hi, ji system hi, as haosa kivaihomna, kho chen, la chen a, chapter thak ahong tu ahi, record tu ahi ti hi, tunin kavak gen u ta. Kei hi hun atom ziakin, houbung jubilee um ziakin, hun lung la sao lou ding kahi a, tuhin haosa kin hung chai katin ajo teng le, MPC sub headquarter kin hung gen nalai ding kahi. Tun haosa association lama, loite ho hung en tin, U Thangpau nu, kanun, pondum khat hung silsak in tin, haosa nu hin hung laksak in tin, hichu kabol thei sun hung hi ding ahi. Hello. Sil masak sak. Jou phat le hin, jong Jubilee program um nalai jeh in phat mang ho hi lungset tah a phat man in thip diuvin tepna kahin nei e. Phat ong hung kichai chai le lasa dingin Miss Themneihoi Khongsai ma hi kisasa nom le phante. MPCI chu ma chom ding ahitai. Tuni hin MPC Mizo People Convention, ama hi sub headquarter hi ka president lui u le hi a, jibana chun tu le tua hi ka advisor u e. Sub headquarter hin thingtang lam cheng hi ahopa. Ji haosa le MPC level a thu gen kahi a. Kei hi tua hi sub headquarter hi secretary kahi a. Loite ni ngan se uva, damlou gim kanei jeh un loite hi hung dok thei lou hi jeh un. Tunin ka kipapi uva, akho hi Churachandpur a pat i hung tou a, Tipaimukh teng i che tou a le, Tuilum jang khel a, kho khangtou le, i thengthou hi um tam lou e. Hijeh chun tunia hi, U Thangpau in, ji tobanga, api le apu, apa song adohna chunga hin, MPC sub headquarter in le, loite president pa ning phone a, vice president pa ning phone a. Hijeh chun ji kipapi nan dangka 1000 cha hi jeng le le sub headquarter, i president lui u Pu Thangpau kin a hin hung pen ati jeh un ji hi hung pen katin, ji chu ka kinu kichaina hin tin ka kipapi uva, tia hi api le pu, apa song doh jou ahi chunga hin, tuni hin MPC sub headquarter zone 1 in ka hung kipapi tak jet ui. Ka kipa ke. Ole, amasan, hitabang phat pha eimusah u le, eilunsah u, i Pau Pathen, avelin thangvahna kahin pe e. Hitoh kilhon hin, chang ni chang thum kasei nom in, kasot lou ding ahin. Pa Pau te hi Monglham a achen lai chu kei jong Monglham a kana um in. Hia chun LP school a kana kai in. Pa Pau hi tua hiti dinga katahsan lou hen. Angol a, angol e. Hia chu Monglham um lai chu, oi, por dal dul jeng, sangkhol kam lou hi chu. Kakichep mo chu. Tata le, golnu Ngailhing jong ahin. Anoi a ho chu kahe tapon, amaho chu na kichep mo hin na. Hicha chu lekha na kisem bom a. Ache da mi pha hin, mi kitah cheng chung ahin aman. Tuchan jong akitah nei abei pon na. Hia kapahcha mama jeng in. Hia chun, kei jong, atahsa hat lou hijong leng. Che tai ding kakigo na. Kahung don hin kakipah in. Hiche program hi kahet lou ahin. Lang program a kigo le, lai program a, thang kikam a, thang akipe lou pa jong o tho ahin. Akipe lou pa chu o dan ahitai. Hijongle, kakipah thotho vin, Tuila area hin a jong. Hijan, pan kilam member khat ana kihi in. Einoiya ama hi vice chairman a kana koi ahin. Kei kahat lou jeh chun. Hitia hin kithu khom khom a. Saichang jong apo, ama jong mun ni apo, ken jong Henglep toh kapo tha kit, apo vang le apo ta kapo hon ahin. Kangaito a le, ama jong hi, mi tom ngai tah, eiho le, mi phachom tah ahi ti chu kaseidoh nom hin, mong lham chen khen khoi gel dan lunghel jong aumin, ka ga dunggel teng a jale ka lunghel thou vin ahi. Hichun amaho hi mong lham chen uva hi, ajo khai pau seima bang in mi hausa tai hin. Sel tamtah anei u hi. Kei mu a chu, palchang tai ka gal uva. Alhong loi chu chin hen hun jeng hin. Sel jong ka mu kha hin. Kei um lai tah chu, ken cha chu, ani suba, ahan ba ka sim nalai hin. Hiche dinmun chu ana hi in, ka ngaito a kichou lou chu ka lungthim uvin, ka gel gel chu chapang ho lai chu ka kichem uvin, ngai um tama ka ti uvin. Hiche a chu Tuilum jang chou doh hi ka ngaito le tun, Pathen jal in, kho le veng pilhing tah in abol in, kan kipapi in, ka loinu ahung nom ahin, ama ahung thei tapon, hijongle, hiche hi nan silpi ding ati toh kilhon in, keima Mongken inpi pun jong. Hia chun, hiche Thethem le Papa hung doh ho. Mani ga jal in, pun silpi kati. Hichan chu tante, ka kipah e. Kino pou te, ibon uva imat diu. Aum talou. Pi le pu te, hanmol a ina limsan ta ho. Song do theina a, dona a jao thei a ka um jal in, Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule, Bungkon a hin Elijah taona mol ana kibol in. Hilai a hin koima mission thet umlou tah ana kibol ahin. Hilai a chun ta haosapu hi advisor khat ahin. Hia chu keiho jong chun, taona mol committee ho jong chun thil themcha khat beh kipe le ti hi kanom un. Hia chun, tuhin advisor hi thum aumin. Hia chu ama hi khat ahin, abana chu Pu Khomlet ahin. Tun, Pu Khomlet chung dingdoh hen lang, haosapi le haosapu, Thangpao le Thethem, hung dingdoh hen lang, pon khat hung silpeh le phante. Phat chomkhat haosapun ahung thumin, ama hung kichai phat le hung bana chun themkhat kahung din ngal le. Vel din din sangin atin. Keiho inpi pu haosapun jong, ahaosat chanpi khat ahi jeh in, pon khat asilpeh nomin, ama jong chu hung tun, haosapu hung dingdoh hen lang, Thethem toh hung dingdoh kit hen lang, pon. Tun haosapun phat chomkhat hung man hen. Kaga man got chu phat ahi tapon. Tu chunga song kido, ahilouva le kidopeh lah a kapi Hatngai hi kapute hin tunia don ding thei tu hi, keihon kato diu ahi, atiuvin, kapute chunga Pakai Jesu minin kipa thu kasei tah jet jet in. Angaito nau hi loupi kasan, tuhin kaputen hichea kapi ka, agang u le ani u, song kido ni a, theitui ho jouse keihon kapohdoh diu ahi anti jeh uva. Tua hi, amahon hin hom u hen lang, hiche chu pute in ani le agang ageldoh nau le, eipanhu nau chunga kipa thu kasei hi hen lang. Tunia hin hom jing uva le, stage a, ahilouva le song donna muna la eina sempeh u. Kanu neo hi khatvei beh mi lah a hung dingdoh jop le phante. Kihei hen lang nung langa ho jong kimusah hen u. Aman la ahin sem a, tunia la koi la hung kisa. Kapa Pastor Jungkhojam in neipi ahi ti jong chu kaga phondoh hi hen lang. hiche ahung che jing lai ahin, masena hun hi aum thei dinga le, masena Pa Lalton, Mami, sopipa hi ahun khat a la eisahpeh leu nop um kasan, hichu ama jong ana gel le phante, hilanga pat in gong tup vo. Chang khat chang ni kasei nom in, houlim them jong chu kipoi, ahijongle kei hi, eihelou te dinga chu, Urangpat lang, Urangpat ho kahi. Chulai a kahung kiti le, chulai a haosapu hi kan ngaisang mama ahi, chule kaloinu chu khatvei hung dingdoh hon o. Hiche hi kei loinu hin ama hi Tuilum janga ana seilen mi, Pa Paomang chanu Lhingboi kiti chu ahi, Tuilum jang ten nahet diu chu. Ama hin, chilang asei ji le kei kalunghal maman, kei Urangpat na mate ho kahin. Chulai Tuilum jang thusim asei le, chilang Meitei gal aum tah jeh in, chilanga ahung kihung in, kahung chun Tuilum jang khatvei phat e ti chu hi, kahung hon le, kangkapna langa ticket in, hitichun kapui lele in, kei kangaisang in, kalungset in, hichu koi kahim ti chu kan sei thu hin, tuni kin loupi tah, haosapun, ka un, hitobang program te ho agonna a, kei chu kakigel in, hung kihung hijongle koi chun eihet phah lou ding, ahivang kangaisang jeh a, hitobang nu le pa, pi le pu te ho geldoh a, ngaisang tah a, hitobang program chule Jubilee te ho mang thei, hitobang phat te ho hi isopi u inao bol a chelou thei kahipoi ti chu kei le kei kakigel a, Pathen koma katao a, Pathen, chulai mun hi kache nom tei ti chu hin, Pathen in eihin mapui jin, lampi jong chu, lampi akon thei thou in, agamla thou in, ahung kha be lou dingin ahin damsel in Pathen in eihin puilhung in, hitobang program te ho eipuilhung thei, damsel a kajao thei jeh in kakipah in Pathen kathangvah e. Chule haosapu, tuni hung ha, hung kihung le, pon khat beh silpi hite ti chu hin, chapang jong kihin houlim them jong chu kihipon, hijongle kakipah jal in, ka u teni hin, pon khat beh silpi hite ti chu, Singboi, pon chun choi lang, i u te pon silpi tin eini program chu, chu hin tin. Uma Senda, zai tur an tih kha heta zai aiin biakin lampanga zai zawk se kan duhsak a. A chhan chu sound system leh mipui hrim hrimah pawh biakin lamah kan tam zawk dawn a. Tin, hetah hian a timing pawh tlemin a tight deuh tawh avangin khawngaih taka hrethiam turin ka rawn sawm a che. Special number, Miss Thimneihoi, ama na kou tiuvin, ama jou phat le thilpha bolna phat chu in neiten kilah paipai jeng leu chun phante. Pakai nikho hung lhun teng le, lhana kon tho kit ding ni chu ka ngah le le, lungdei ngai cheng lem kit ding chu. Khenlouna gam ka lhun teng le, kap in mau kit taponge, tua lunghel pul ka dou hi, leigam ahi se ahi. Thi kit louna, nat kit louna, lunggel genthei um talouna, atonsotna, nopna gam chu ka ngalal e. Khenlouna gam ka lhun teng le kap in mau kit taponge, tua lunghel pul ka do hi leigam ahi jeh ahi. Phat jong kuma kisim talou, ahing jouse jong hin thing jeng, nisa vah jong ngai talouna leng ka ngalal. Khenlouna gam ka lhun teng le kap in mau kit taponge, tua lunghel pul ka do hi leigam ahi jeh ahi. Chu gam ding chu ka ngaito le, anopna lom lom ding nge o, ka lungmit in ka mui a gam khankho ding chu. Khenlouna gam ka lhun teng le kap in mau kit taponge, tua lunghel pul ka do hi leigam ahi jeh ahi. Pathen in phattheiboh pe tahen, ka kipah e. Phat le nikho jouse iman theinau le ibol theinau hi Pathen jal ahi jeh in i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tunin phat bih lentah ni khantat to lhonin, khantat to lhon hi, loikhat in jong datmo uvin atin. Song ngailu ho se le houbung ngailu ho se hung kigop khom le, kilolhing inte ti hi ngaidan jong kanei uvin. Tunin thilpha bol iti le, nabonchauvin thilpha hi pe dinga lom cheh hi tuni hunga hin. Bonchau hin kipe hen lang ahilouleh kibol ding hile chu pe seng jong hipon tin, bol seng jong hilou ding hung hi jeh in. Tunin nahung kalsong u, thilpeh choiya tengle tha an sumanga hung ho jouse hi, Pathen in nathilpha bol ho le ahilouleh nathil, nakalsonna ho le ahilou nathasenna ho hi Pathen in ale in phattheina boh hen lang hen ti hi kahung taonau hung hin. Tunin ti bangin thilpha bol ding hi, ga kipe go hen lang hile chu khatcha hi pe hai ding chu umlou hin. Hinla alou theilou ti dan deu khat hi ana um jin. Hijeh chun lou theilou khat hi, pe dinga chu kahin gon u hin. Hijeh hin, phat jong kibechit hung hita jeh in, thil jong ha sei pou tin, thu jong tam sei pou tin. Hijeh hin thilpha hi bol ding, thilpeh neocha cha kahin gong un. Hiche hi, amasapen in, tuni phat ihung suhbulhit peh u le, ahilouleh, song ho ihung hondoh peh u. I pu, i pastor, area pastor pa hi thilpha, tengle ngailutna thilpha pe ding kanom uvin. Hijeh hin ama jong hung intin, i piu, nu, ama jong, kanu hung in lang. Tengle tuchanu la, tubulnu chu hoiya um ta. Inu ipiu khut a hin Pu Pastor, Area Pastor pa hin hung sanpeh leu kipah um inte. Hiche hi athu jin simdoh inge. Tuilumjang Inpite songdoh melchihna a thilpeh ti hi ahi. Abanin bol pai jeng utin, kahung kondoh nau, tengle kahung seilet nau, ahilouva ahile kagenthei nauva, eihu jing ule kakipa nauva eihung kipa u, ahiloule kalhaset nauva eihung lhasetpiu, Monglham khosung mite le houbung mite hi suhmil ho eihung hi. Hijeh hin tunia nathilbol le nanatoh ho jong kangaito ule kipa um mama jengin, kalethuh gol jou hilou hijongle, tunin keihon ipiu, ipu, ipau hetjingna dingin thilpeh neokhat kahin gong uvin, hiche hi Monglham haosapu, Monglham haosapu katin, Monglham upa pu, hiche houbung minin hung sanpeh leu ti hi ipiu khut a hin hung sanpeh e o. Upa pu, bung lamkai pu ti ding ham. Banin, kasei bangin Monglham VA te hung kit hen lang, hiche kipa thilpeh hetjingna, ipu, ipau, ipiu hetjingnan amahon jong hiche hung kisan leu VA ten. Chan chu thilpha bolna kabol thei u hin, ahin kaga seinom chu tunin hiche lai eingailu uva hung khomse keng le kanga u le naote hin, tengle tu le cha, pi le pu, lamkai ja um tahtah ho thilpeh hin choiya, tha hin sulutna, nahung naho hi kangaito uva le kakipah mama uvin. Keihon peh ding dang le hiloule lethuh ding kanei pouvin. Hijeh chun kangailutna u kahin lethuhna u hintin. Chule khosung mite, nungah gollhangte hiuvin, houbung mite hin, eijem hoi uva le, ahiloule thil jouse lomtah a hung bol ho jouse chunga, nachung cheh uva kipa thu ajonan kahin seiuvin, kathilpha bolnau. Seikhel jong um intin, seival jong um intin. Pe dinga lomtah tah jong pelou um intin. Ahiloule gabol dinga lomtah tah jong bollou um intin. Hijongle alhinglel avat ho jouse ikingaidam touva, ibolna jouse u, ichung cheh uva Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah uve. Hello. Tun mipi bonchauna ding hitiuvin phat kha taona Upa Khailen in eineipeh uvin, ti chu phat chainau ding te. Nangman chenbun dinga napeh hiche Tuilumjang khosatpa Pu Songkhothang ahin, Pi Hatngai ahin, chule U Runkhothang ahin, amaho hetjingna songdoh program kaman nauva, kitup tah a, apatna patna ichai chan geiya neipui lungjan mintheng kathangvah e. Mabana program ho nangman neipui peh ding ngaicha a, Pakai Jesu Christa min a kathum ahi. Amen.